Je muri no simbuze pompompo, nofuma mbura indya aho nobura pompompo. Wotuma upfa aha hagahinduka hakaraba. Voilà, mama wetera basura basira damu qui porte un bébé. Mr Sami, Yo. hariho umukobwa ntabonye muri bajya bakobwa mwahorana bari here. Cyo hari umukobwa yagiyeyo, iyi mikoro y'umuheshamakuru yanyishe yo niyo muri sanime. Erega nacyo erega wahereye kuva nagumye nitegereje ukuntu aguma hindagura. Hama rero ciza, hari ikibazo ntamubajije Sami, mugabo ndashaka kukimenya. Hari umukobwa muri kumwe muri ntuzega muri Rukundo TV, linda ntavyumve, ngo yarasamye inda. Uramuzi? Uwo mukobwa yasamye inda ninde? None ndabayisama gute? Mana, uyu muntu ni umusutwa. Okay, turasubira rero kandi kubara musa nshuti namye bagenzi ba Ashali TV, mubandanya gukurikirana ibiganiro bica hano kuri televiziyo yacu ya Ashali TV. Uyu munsi rero ngarutse ko mumenyesha makuru, ndazi yuko benshi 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 ntibabitahura, ariko mugabo uno munsi ndahari nk'umumenyesha makuru. So my name is Ali, inyuma ya kamera tukaba turi kumwe na Kante Boy. Twaje gukora iki? Twaje no munsi kurondera amakuru canke ikintu cyotuma tubaryohera. Turazi neza yuko benshi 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 cyane musanzwe mutumenyereye muri mu bintu vya filme, ariko uno munsi ntitwagarutse nk'abakinyi b'amafilme, kubera ko baca umugani mu Kirundi ngo ntarataze aruta mbundari. Iyo vyanse ngaha tuja nkuku tugakubita nkuku kugira ngo turabe yuko mubandanya kuryoherwa ahantu hose muherereye. Kuri ubwo rero ndi mu Carama. Ahantu rero ndi mu Carama naje kuraba umukinyi umwe asanzwe akora ibintu bijanye na comedy, mugabo abikora vyose agatuguta kariko karamyora. Murabo mumbabare. Ni ukuvuga yuko uwo muntu rero asanzwe akora ibintu bijanye na comedy. Ubu rero ngira ndamutelefone ndamubaza ahantu aherereye kugira ngo bari muri shooting, bari muri shooting. Hama rero kugira ngo cingenda tuyage nabo numve ivyo barimo. Sawa? Kuri ubwo rero mwe muratuzi. Okay. Nita voilà. Sawa sawa. Mugume ngaho nyene hafi, irasonye irasonye irasonye. Allo Bobo. Allo. Uriko uraganira na Ali, uri he? Niko kukibase mie. Unasema? Hotel Montada. Oh, sawa, acha mimi nikuye baba. Hotel Montada. Sawa kabisa, acha sasa nende moja kwa moja. Sawa sawa. Murumva rero yuko ari ahantu bita ruhande ya Hotel Montada, aha nyene mu Carama. Kuri ubwo rero gumana na jewe kugira ngo tugende turabe tuganire biri amajambo abiri atatu kugira ngo tumve uko ibintu vyifashe. Kuri ubwo rero ndagusaba wowe umukunzi wa Ashali TV ugire subscribe, vraiment ugire subscribe, ntibitari bwayikore, yikore kugira ngo ubandanye udushigikira, turabe yuko twese twotera imbere na kare turi kumwe twese birashoboka. Please rero gumana na jewe kugira ngo turabe ibintu ingere bimeze. Okay. Okay, bakunzi rero ba Ashali TV, nkuko twabibabwiye ubu rero twahishikiye, turi kumwe n'abakinyi ba comedy. Mugabo hariho umwe nabonye muri filme iri serious, filme ya Nobela. Naho si uyundi rero ni Mr Sami Pompompo. Vipi mzee wa kazi? Popo, umeze neza? Uko fresh? Meze neza. Unawe bamita Ciza, muramubona? Bimeze gute mtana? Ni sawa, meze fresh. Biragendeka. Uno musi rero je naje kubatemberera mwebwe, novuga yuko ni mwebwe mugize ouverture ya Ashali TV, ni mwebwe mpereyeko. Bimeze rero gute Mr Pompompo? Kiomana we Charite turayivyuye. Nubwa mbere. Cyo turavutse. Charite. Bayita Ashali TV. Cyoma Ashali TV turavutse. Ego. Aha ku ruhande rwanje ndiko ndabona Mr Ciza. Ciza. Ni sawa nukuri je ndakomeye, ndashima Imana walahi. Duhagarare hajya kugira ngo tuve muri contre jour. Je ndishimye kwanza ubwa mbere kuba turi kumwe na mwebwe, Mr Sami. Sami, Jewe hari izina numva bakwita misi yose bita pompompo. Iri pompompo risigura iki? Pompompo risigura ngo gupomporana. Urumva rero gupomporana bisigura yuko urakunda gupompora. Cyo mamna muri no si mu gihugu cyacu cy'u Burundi nta mugabo apomporana nka jewe, je ndi umwami w'abapomporayi, l'homme di pomporayi. Egera ino tubegere neza, tubegere neza. Mr Sami, twarumvise yuko hari ahantu wari ugiye gupanga inzu yo kubamwo, hanyuma iyo nzu urayironka kandi ku mahera make. Umaze kuyironka ku mahera make, mu guranka kuyitora kubera iki? Wumva yuko ari kwa shehe kizira kuvusha. None ndakubaze, none iyo umuntu apanze inzu, umuntu agapanga inzu, none iyo upanze inzu uba ufise liberté totale, ni ukuvuga urashobora kunywa cyangwa ukavusha. None umagiye gupanga inzu bakakubwira ngo nta mugenzi w'umukobwa azoza kukuramutsa, Nibyo. Uriko urumva, nta ntuzokwigera unywa. None iyo Kunywa iki? Kunywa Turumbombeke. Oya. Kunywa bia napiga bia cyo ngo ntuzonywa bia, ngo nta gitsina gore kizoza kukuraba. Je muri no simbuze pompompo, nofuma mbura indya ahubwo nobura pompompo. Wotuma upfa aha hagahinduka akarabyo. Voilà, mama wetera basura basira damu qui porte un bébé. Mr Sami, hariho umukobwa ntabonye muri bajya bakobwa mwahorana bari. Cyo hari umukobwa yagiyo iyo yaravuse, yarajabuse Tanganyika, jabuka Rusizi, ariyo ku bazungu. Kandi ujya mukobwa ngo niwe numva ngo wapompora. Eh? Uya mukobwa Cya icyo ivyo ntavyo ndabizi ko. Ujya ari umugore wanje, hapana ngo ujya ari umugore wanje n'umwana n'umubebe. Yansigiye umubebe. Umubebe none Urumva yari wiwawe w'indani. Yari umugore wiwanje, madami. Madame. Ciza arabizi. Eh? None yo burakuta kutabimenya kandi iri gwazi wanje kujya. Ciza. Ciza nibuka kumwene yagutekera. Aneke. Kubera yagiye. Anekera ziki. Yagutekera mugunira. Rekana n'uyo muhungu sagusitonzi. Nukuri ebana yari wa mutema wiwe pana wahandi. Yari mutema. Nawe urabishigikiye? Baragiye kuragana kwa. None nakabati no kuri YouTube abantu bose ntibabizi. Wewe nje ko tavyo nzino. Reka amarere sasa ugo rusakwe warukoye. None kubera iki yamurese aragenda. None umugore agiye kurondera ubuzima bandugu, none abantu barabafata indege baza muri za. None umugore zabarabo hari. None umugore ni warondera ubuzima canke umugabo ni wa. Ebana mbabarira gabanya ugo rusaku nawe. Bakunzi ba Charity, no musi turi na Ciza na Mr Sami Pompompo. Mr Sami Pompompo, tuwe turashaka kumenya urugendo rwawe kuva mu mpano. Yego. Mu mpano waciye uja muri Burundi TV. Muri Burundi TV uno musi ukabugeze muri Rukundo TV. Ivyo vyose ubwo rugendo rwawe gute? So no kuvuga ngo mu mpano video hajya ni muhira niyo na urusogi no na yapo niyo nakuriye na pompompo niho yavuye. Yego, pompompo umushusho comedy nyinshi cyane z'ubwenge, please kiss me nyinshi cyane. So hariya niyo nakora nko muhira hama cyampura n'umutipe bita Kuke, Imana imuhezagire cyane. Acambwira ati petit iyo mpano yawe Kuke aheruka no kushira no yakinyara umuzamu ku muryango muri Nobera. Ego urukurumva. Rero acambwira Kuke ati petit urafise impano idasanzwe. Ati iyo mpano yawe rero nshaka yuko ikugaburira, nshaka yuko ujya ukoresheje impano yawe, ngwino. Acaranzana ncandondera baciza abandi tugira equipe rero tuja muri Burundi TV. Burundi TV turakora turonka award silver, murayizi ijya silver turayironka imwe y'abantu zega abantu 100,000 kuri YouTube. Ijya tumaze kuyitsindira turavuga ati bure turakuze. Kuko yacambwira ati wa mwana we ngoma ndagusohore, acankubita umugere pa toka. Ubukorokeye muri Rukundo TV. Mpancha ngorokera muri Rukundo TV. Ubu rero ngandi muri Rukundo TV mbere turatumiye abakunzi ba Charite. Ba Charite TV. Uravugana. Mashariki canke Shari? Ashali TV. Turatumiye Shari TV. Rero Shari TV asigaye ukwezi kumwe tuzoba dukijije umwaka umwe dukora kuri Rukundo TV. Tuzogira umunsi mukuru, bazoyora, bazojya, bazonywa, bazomeneka, bazoboregwa, bazopomporana. Umwami w'abapomporayi niwo nzoba nibereye. Mr Ciza aratubwira urugendo rwiwe, biboneka kandi yuko urwo rugendo rwose mwebwe mwari muri kumwe. Ndibuka mwari munzega mwari Burundi TV hose mwari muri kumwe kuva mu mpano mwari kumwe. Oya, muri Burundi TV. Burundi TV no muri Rukundo TV. Wewe urwo rugendo nawe rwakugendekeye neza? Jewe nukuri sinobesha, jewe bega mambo yali fresh kabisa. Yego. Hama rero Ciza, hari ikibazo ntamubajije Sami, mugabo ndashaka kukimenya. Hari umukobwa muri kumwe muri ntuzega muri Rukundo TV, rinda ntavyumve, ngo yarasamye inda. Uramuzi? Uwo mukobwa yasamye inda ninde? None ndabayisama gute? None Mana, uyu muntu ni umusutwa uyu. Sana. Wumvise Sami ambwiye umbirira sinakabati. Urumva ambwiye ngo ndabigira akabati, je sindakabati walahi, kukubera je mbwiye ibanga nukuri nawe ribajyananiye ryakunaniye kwigumizamwo, nta nyungu nanjye yo kuryigumizamwo ngerwa riranga. Rero noryigumizamwo gute na je? Okay, Sami ambwiye ngo yarateye inda, bayitera gute? Inde yateye inda? Nguyu ngo muri kundi iwacu. Sije, umviriza, ntushake guhindukiza amajambo. None bavuze? Siko je nakubajije nti muri Rukundo TV twari tumuzi shu Shugwe. Shugwe, hama Cynthia nawe yagiye? Cynthia nyene Cynthia agiye gupomporana, arapomporana. Hama? Hama amaze gupomporana, abatipe baca bagira gute? None inyungu yo gupomporana ni Baca bajojoterezamwo. Inyungu yo gupomporana ni iki? Oya. Inyungu yo gupomporana ni umwana. Iki? Oya, inyungu yo gupomporana si umwana. Inyungu yo gupomporana ni nya nya bebe. Urumva ucuza uraterura akana. Niyo nyungu. No muzukuru, Rukundo TV tugomba turonke umuzukuru wawo. None azogaruka ryari rero? Inde Ushugwe? Shugwe, hariho Shugwe na Cynthia. Cynthia niyava muri maternité azocaza. Azocaza? Yego, niyava muri maternité uyo munsi nyene. Mbega ntuzega we wagakurukiwe gute? Inde Shugwe? Shugwe. Sha, Shugwe arakomeye. Nagomba ndababwira abakunzi ba Charité, vuba bientôt byo kugendesha gw'amaguru, umuntu tutarabonana mu barabara ngo ambone yifotozane na jewe, bigomba biherane n'uku kwezi. Shugwe agomba ndungikire Ariyoni. Ariyoni ni ukuvuga Ni Ariyoni. Ingendeshwa. Ni Ariyoni, ni Liana ijya muduga bita Ariyoni. Oroha oroha. Oya, we uwo wazo kugurira akamoto. Mana, nangorane nangorane, nubwo bonzanira urutaro noza ndapaya. None sogokuru we ntuzikahora aduga saa sita sizera bagiye muri Tanzania? Aba agendera nkuru nzega kuri dunyuri. Dunyuri. Oh, ivyo nawe ni ubyibwiye, je navyo navuze. None ndababaze, iyi mikoro y'umuhesha makuru yanyishe yo niyo muri desanime. Erega na erega twahereye kuva nagumye nitegereje ukuntu aguma hindagura hindagura. Banzurindire, banzurindire. Yo. Urumva abakunzi ba Shali TV aba mu batahure n'abakomedian, n'abakomedian. Iyo rero babaye ari abakomedian bategerezwa kudutwenza. Kana ko kantu urakama, ntubona ko gasa n'impuzu yanje yo? Ahubwo usanga yagakuye nga raba ntiyabe yayitabuye. Oh, yo cyo nkaho yo cayigura. Mr Sami, Yego. subira mwini ni micro professionnel. Micro professionnel. Asubire ivyo nyene. Abisubiremo. Ivyo ciza ni jewe, ivyo jewe mana jewe je nzi indimi nyinshi mani: igifaransa, ikiganda, igishinwa, igicincanwa, igicoroya, byose. Iyo bavuze ikirato mu gishinwa bagita gute? Kiranton, kiranton. Nanuze na Ciza arazi igishinwa. Iciza? Sha, ciza azi igihindi, mubaze urabe ukuntu atacakubwira Jerina hi. Urazi igihindi? Urazi igihindi? Reka, uri umwana. Nawe urakizi, sawa, nawe urakizi igihindi? Cyane gose. Menagurana rero. Eh? Menagurana, vuga. Mvuge? Ale, action. Sami tata tahinye. Nega mera gahi barum dunia garaga dunia. Aho rero ndagusobanurira ibyo avuze. Avuze dunia, aho dunia nakumvise. Dunia. Wabyumvise? Nikibembe je ndakizi. Yenyewe. Koko shinangana bisombe bisombe bishira mu binono binono bikula binono na bikokoshe. Urumva arakubajije ngo hora ugira ikogosi nikakubaje. Oya, Mena makuru, turagushimiye cyane. Bakunzi ba Shali TV, vraiment uno munsi ni umunezero udasanzwe. Urumva ko turyohewe cyane. Mr Samire, kugira ngo duheraheze ikiganiro cyacu, twazi byinshi. Comedy wewe ubu biboneka yuko mwamaze kwifata nk'umwuga. Kenshi tubamenyereye muri kumwe na Ciza, nubwo byashise abandi babiri twakunze Bakize ba mama muganga, bashugwe, bande ni benshi cyane. Bose. Ba Donata. Mugabo jewe nzi mwebwe haniniya. Mwebwe haniniya. Uru rugendo wewe uwiteze gute mu myaka iri imbere, uru rugendo? Mu myaka iri imbere ndiko ndabona ubu hari abakomediye bamaze kugura akaduga, hari abamiziki bamaze kugura utuduga. None we Navuga ko ari utuduga. Je ikintu nzogura muri no munani Burundi bwose buzomenya: private jets. Private jets. Abatayizi basiga. Private jet, kajugujugu. Yewe ga. Bientôt kajugujugu grrr, kiki na vya bihembe kiki kiki ngonga tukagira ikiganiro turi hejuru kuri Tanganyika, turi mu kajugujugu Kariko kiwanje. Karaduma. Ya mana, Mungu wangu we, no bazoca bemera mfise inzozi yo kugura kajugujugu, wallahi, inshallah, aki ya Mungu. Kajugujugu 2021 iheze naguze kajugujugu, comedy na heba. Bahani w'agatara mana we. Sawa. Mu Rumonge nzovuma nja mu Rumonge. Mr Sami, turi kumwe, Mr Sami hamwe na Ciza. Reka iki kibazo ndagitware kwa Ciza kugira ngo tushe duheza. Ciza, hariho abantu usanga arata ariko aragira ikintu, hari abantu bavuka inyuma yiwe mu mugongo wiwe, ni kuvuga abantu baba bavuga batujya ni mwarimu w'iwacu. Wowe urafise abantu wowe warigishije ibi bintu bya comedy? Jewe mbo jewe yo bake. Oya, ni Ni benshi, ni n'ubu ndacigisha gusa mwarimu wanje yabaye uyu, ubu nanjye ndandigisha Hongera. n'abandi. Eme, félicitations. Niwe wamwigishije ntuzega Baragerageza. na Ciza. Yego. Yego, urumva rero ubu rero je ndibaza yuko twayaze byinshi bikwiriye mutama. Ubu igisigaye ari akajambo kanyuma mwobwira abakunzi ba Shali TV yandu. Abakunzi ba Charite TV, ni Charite? Ashali TV. Abakunzi ba Ashari TV, abakunzi ba Ashari TV, mugire s'abonner na subscribe, mutibagiye kuja kuri ya televiziyo bita Rukundo TV, murabe ya saison iriko irabica bigacika umwonga. Umwobo w'urukundo, ndanabigusumba kandi atari niyiwanje. Umwobo w'urukundo. Urateye isoni. Murabe ijya saison kandi à bientôt. Murazi igice cya mbere cyamaze gusohoka, turabashimiye cyane, mwayakiriye neza mu by'ukuri. Ama commentaires yanyu, plus de 200 combien commentaires, muvuga ko ari nziza. Bientôt igice cya kabiri n'icya gatatu, lundi, mercredi, vendredi zorisohoka. Ntimwibagire kugira subscribe nimba ukunda Rukundo TV. Please dufashe uno musore turabe ko azogura microphone nziza. Mugire s'abonner na subscribe, turabe ko azogura microphone nziza. Tugiye kuyigura. Reka rero nk'uko dukunze kubikora muri Lala Salama, tubaza ikibazo kimwe, bananiwe ikiganiro ca twugara. Duhere iburyo kwa Mr Sami. Mr Sami, Reka mbese witeguye? ikibazo. Witeguye? I am ready. Witeguye? I'm ready. Ni ryari umukenyezi bamwita umutambukanyi? Hmm? Ni ryari umukenyezi bamwita umutambukanyi? Mutambukanye mu gihe aba afise uwundi bariko baratambukana, ni ukuvuga hajya agize pipipi kuko atatambuka wenyene, aba afise uwundi baca mwita umutambukanyi, ni ukuvuga hari uwundi bariko baratambukana nawe. Ariko aratambukana n'uyu. N'uyundi genda twika. Ama Ciza, ni ryari rero Ciza we hoho umukenyezi bamwita umutambukanyi? Umunsi wa mbere utangura kumupompora burya, mwijuru bandugu, mwijuru baba bahejeje guharura ko ari umutambukanyi wawe. Umunsi wa mbere utangura kumupompora, umunsi wa mbere mwijuru bahita bashyirako d'accord. Umunsi wa mbere? Aha bana. Yonze abatambukanyi benshi. Uruzi abatambukanyi nka bangahe? Jewe Berize Donata. Abo bose n'abatambukanyi? Berize, nkurikije ibyo Ciza avuze, Berize, Donata, Jacqueline. Ni benshi ntabo. Barise na bari. Barise, Arine, Bashugwe, Basentia, yo ni benshi. Umviriza rero, umviriza, uburagira entraînement kuko umunsi umwe Imana izobazana bose. Eh? Ibaryamika hajya ku gitanda tutangura rupompore. Aho. Bakunzi ba Shali TV, murakoze cyane. Nk'uko Mr Sami yabibabwiye, vraiment mukore subscribe kugira ngo natwe dutere imbere. Na kare turi kumwe twese birashoboka kugira ngo turabe yuko twohindura ino micro kubera yamukoze ko. Hanyuma rero ino micro nitwamara kuyihindura tuzoca tuzana micro ndende kugira ngo ibintu bigende fresh fresh kabisa. Kuri ubwo rero turabakunda cyane. Kuri kamera wari kumwe na jewe Ali, inyuma ya kamera uri kumwe na Kante Boy. Kuri ubwo rero turabakunda cyane. Ciao ciao, bye bye. Umvise ngo ni umuboyi. Bari kumwe nande n'umuboyi. Ngo ni umuboyi.